Umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi nyene cubahiro Varisito Ndayishimiye ahejeje kwakira intumwa idasanzwe yishira hamwe y'ubumwe bwa Buraya hano mu biyaga mu karere k'ibiyaga binini umushinga ntahe Ion Borgstam. Rero akaba mu byo bashoboye kuyaga cane ari ibijanye n'aka karere nyene ibijanye n'ibiriko birabera muri kano karere. Ubwa mbere na mbere umushinga ntahe Ion Borgstam yashimye ibyo bashoboye kuganira n'ukuntu bashoboye kubiganira mu mwidegemvyo no mu mutekano ntangere, kandi akaba yamugiye ku muriri ibitari bike bishobora kumvisha umuntu gutahuza umuntu ibibazo bimwe bimwe atari ashobora gutahura neza atarashika muri kano karere ngo avyibonere. Mu byo izo ntumwa zashoboye gushikiriza bashoboye gushikiriza ahanini uko ubumwe bwa Buraya bubona ibibazo ngaha mu karere, bashikirije n'ubwigoro ubwo bumwe bwa Buraya buriko burakora muri kane karere na cane ku bijanye n'ibiriko birabera mu buseruko bw'igihugu duhana urubibe ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bashikirije kandi uretse ivyo bariko barakora bwigoro basanzwe bariko barakora nkuko bigize iminsi biba haba mu manama haba no mu zindi ngingo bafata kubijanye n'ivyo biriko birakogwa, yavuze yuko bafise n'urundi ruhara bagiye kwijukira gukoramwo cane ikindi gisata bagiye kwijukira gukoramwo cane kijanye no gufasha abantu bahuye n'ivyago byo muri ico gihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cane impunzi ari muri ubwo rwego nyene bavuze yuko ejo neza na neza bazoshika hariya amuca ibitoke kugira ngo barabe ubuzima bw'abantu bahunze, ubuzima bw'abantu bakiriwe n'ivyo vyago biriko birabera muri ako karere ukuntu bwifashe kugira ngo bashobore kubagoboka mu vy'imfashanyo. Nyene cubera mukuru w'igihugu cacu c'u Burundi nawe yamugiriye ku muriri ubwigoro butari buke igihugu c'u Burundi kiriko kirakora kubijanye n'ivyo biriko birabera mu gihugu duhana imbibe. Aramubwira ubwigoro, aramubwira ivyokorwa haba ku Burundi haba no kubegwa n'ivyo bibazo, haba mbere no ku bumwe bwa Buraya ivyo boshobora gukorera hamwe kugira ngo ico kibazo, kugira ngo izo ngorane ziriko zirabera mu gihugu c'umubanyi zishobore gutorerwa umuti.